Олунньу ый маҥнайгы күнүттэн дойду президенин ыйааҕынан социальнай өҥөнөн туһанааччыларга кэккэ уларыйыылар киирбиттэрэ. Бу кэмтэн саҕалаан социальнай өҥө кээмэйэ 1075 солкуобай 19 харчыга тэҥнэспитэ. Бу сумма иһигэр киирэр өҥөнү туһанааччы эминэн хааччыллыыта, санаторийга курорка эмтэниитэ, эмтэнэ барыы айанын ороскуотун толуйуута. Социальнай өҥөлөрү талыы сылын аайы алтынньы маҥнайгы күнүгэр дылы оҥоһуллар. Бу талыы оҥоһуллубутун кэннититтэн бу сайабылыанньаннан бу талыы дьайар кэлэр сылга. Эминэн хааччыллыы таҕыс мээх сүрбэҕэ солкуобай 14 харчыга тэҥнэһэр. Онтон санаторийга курорка эмтэниитэ мэһээх үйбэҕэ солкуобай 11 харчы, эмтэнэ барыы айан ороскуотун толуйууга мэһээх унаҕа солкуобай 94 харчы көрүллэр. Өҥөнү талааччы бэйэтэ баҕатынан кини холобура чэ босхо эмкэ кур наадыйар буоллаҕына кини эмиттэн аккаастанымыан наада. Онтон аныгыскы сылга мин санаторийга курорка эмтэнэ барбаппын уонна транспорт өҥөтүнэн туһаммаппын диэтэҕинэ кини ити икки көрүҥтэн аккаастаныан сөп. Оччоҕуна бу мөһөөх үбэҕэ солкуобай 11 харчыта уонна мөһөөх унаҕа солкуобай 94 харчытын уу харчыналар буолар. Өскөтүн эминэн хааччыллыыттан аккаастанар түгэнигэр ол көрүллүбүт аҕыс мөһөөх сүрбэҕэ солкуобай 14 харчытын илиитигэр ылбат. Ол оннугар бу суммаҕа кини бырааһа анаабыт эмтэрин босхолуон сөп. Сайабылыанньаны биэрии хас да ньымата баар. Ол курдук, өҥөнөн туһанааччы МФЦ нөҥүө эбэтэр интернет ситимин нөҥүө туттарыан сөп. Холобура, көрөөччү дьиэттэн тахсыбакка интернет ситимин нөҥүө эбэтэр МФЦ нөҥүө ыыттаҕына, кини сайабылыанньата 2020 сылга биирдэ дьайар буолар. Социальнай өҥөнөн туһаныахтарын сөп доруобуйаларын хааччахтаах дьон, байыаннай хамсааһын бэтэрээннэрэ, радиацияттан сүһүрбүт дьон, Сэбиэскэй Союз Россия геройдара, социальнай үлэ геройдара. Карина Семенова, Андрей Лазарев, Саҥа күн.